Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсть — тайӧ химия наукаын кандидат Мария Королёва. Бур лун, Мария. Бур лун тіянлы тшӧтш. Аттьӧ зэв ыджыд, мый локтінныд. Химия институтын ті старший научный сотрудник, да? Да. Рочӧн кӧ шуам. Химия институт Сыктывкарын миян тайӧ, босьтам кӧ миянсьыным «Юрган» телеканал, кӧні ми уджалам, да, кӧні ми ӧні студияын пукалам, и химия институт тайӧ дзик матын ёрта-ёрт дорас сулалӧны. Ми ставным сійӧ кар шӧр, да, унаӧн ветлӧдлам тайӧ уличьястіыс, аддзам тайӧ гижӧдсӧ, да, химия институт. Но ми пӧшти нин ог тӧдӧ, мый сэні вӧчӧны. Мый сэні химичитӧны, да? Понятно, да. Вот, ті уджаланныд лабораторияын, кӧні вӧчӧны керамикаысь кутшӧмкӧ вӧчасъяс, ог тӧд, туялӧны керамикасӧ, керамикалысь позянлунъяс, позьӧ, наверно, сідз шуны. Да, да. Да, ми занимайтчам институтын, кык направление миян институтын, органическӧй и неорганическӧй. Ме пыра неорганическӧй направление, сійӧ лаборатория керамического материаловедения. Ми занимайтчам функциональнӧй керамикаӧн именно. Если кӧ ми вот эм материалъяс, керамика, да, позьӧ шуны, эм фарфор и быдсямаыс, да, сійӧ кор босьтӧны исходнӧй материалъясас минералъяс, ой, ну, алюминий 2O3, сэтӧні кремний O2 и так далее. Ну, сёй босьтӧны. Исходнӧй материал, сійӧ артмӧ сэтшӧм посуда, вот кыдз ті аддзан, стӧканъяс вӧчӧны и сэтшӧм полӧсыс. Ми жӧ вӧчам функциональнӧй керамика. Кор босьтӧны оксиднӧй материалъяс, сійӧ содтӧны, смешивайтӧны, перетирайтӧны, пачӧ сюйӧны ыджыд температура вылын, вермасны некымынысь сэтчӧ сюйны, и артмӧ сэтшӧм керамика, коді функциональнӧй, то есть обладайтӧны электронной проводимостью, ионной проводимостью, сэсся сэтӧні фотокаталитическӧй свойствоясӧн, оптическӧй свойствоясӧн имейтӧны, ну, вермӧны свойствояс эм сылӧн. Вот. И ми исследуйтам сэтшӧм составъяс и подбирайтам сэтшӧм состав, медым вӧчны конкретнӧй сэтшӧм материал. Допустим, диэлектрик, колӧ миянлы полупроводник или проводник. Вот миян именно лаборатория керамического материаловедения эм кык направление. Коді миян группа, эм мӧд группа. Ӧтикыс вӧчӧ конструкционнӧй материалъяс, ми жӧ вӧчам именно функциональнӧй для электрических приложений. Артмӧ миян высокочастотнӧй диэлектрикъяс, ну, вермам висьтавны, мый магний замещённый диабат висмута, сійӧс допируйтӧны разнӧй, то есть пыртӧны сэтчӧ мӧд тип металлъясӧс, и артмӧны сэтӧні тоже диэлектрикъяс, коді быд устройствоясын используйтчӧны. Вот тіян жӧ планшетъяс вылын, телефонъяс вылын, радиотехникаын, в общем, быд приборъясын сійӧ диэлектрикыс кыдзи конденсатор пыр вермӧ используйтчыны. Мария, ме кыдз абу химик и морт, коді зэв ылын химияысь, да, позьӧ ме татысь муна. Збыль вылас. Миян эм неыджыд ролик, кыдз ті шуинныд нин, пачӧ, да, сюянныд, ті сэні пӧжасянныд химия институтын, дерт, он пӧжалӧ кутшӧмкӧ пирӧгъяс, да, ті, зэв дженьыд роликыс, ме кора режиссёрӧс петкӧдлыны, кыдзи ті сэні уджаланныд. Уджала. Тайӧ мый, ті порошокъястӧ сорлаланныд и артмӧ керамическӧй изделие? Да. Серьёзно? Ну, сідзи сорлалам, сорлалам, и пачӧ сюям. Мый бӧрыннас кыскинныд пачыс? Керамические изделия. Артмӧ функциональнӧй свойствоясӧн. То есть ми перетеритам, вот сюйӧ сійӧ пачас, артмӧ сійӧ таблетка, ми сійӧ прессуйтам пресс-формаясын. Ну, кутшӧмӧс кӧсъям, пресс-форма босьтам, сэтшӧм форма и создавайтам. Но миянлы медым электрические свойства определитны, миянлы достаточно таблетка, кыз тайӧ примерно 2 миллиметра, пач тайӧ кӧнкӧ 15 диаметрнас миллиметра. И вот сійӧс ми покрывайтам кыкнан боксяньыс сереброӧн и тӧдмалам сылысь электрофизическӧй свойствояс. Сы серти ми тӧдмалам, сійӧ диэлектрик, полупроводник или проводник. И разнӧй газовӧй средаясын кӧ исследуйтны сійӧ проводимостьсӧ, то позьӧ тӧдмавны ионнӧй проводник, электроннӧй проводник, кутшӧм типа, П или Н типа, ну, электронъяс либӧ дыркаяс сэтӧні нуӧдӧны. Ну вот, и сійӧ материалъясыс, если сійӧ ионнӧй проводник, если кислороднӧй только и ыджыд проводимость, то сійӧс позьӧ используйтны твёрдооксиднӧй топливнӧй элементын. Если же сійӧ полупроводник, то сійӧс позьӧ катоднӧй элементъясӧн моз используйтны, сійӧ же твёрдооксиднӧй топливнӧй элементас. Ну, Функциональнӧй свойствосӧ висьтавны, кыдзи сійӧ топливнӧй элементыс уджавны, оз? Зэв кокньыд кывъяс. Но сійӧ артмӧ сідзи, мый катоднӧй материалыс смешаннӧй проводник электроннӧй, ионнӧй, сы дорті кислородыс быттьӧкӧ пырӧ, электролит пырыс, коді ионнӧй проводникыс, вуджӧ мӧд анод вылӧ, сэтӧн артмӧ электрохимическӧй реакция, допустим, топливоыс кӧ водород, артмӧ сійӧ, мый торъя артмӧ ячейка, коді и тепло выдавайтӧ, и электричество. То есть торъя кытчӧкӧ нуны позьӧ сійӧс, и торъя источник электричества лоӧ, позьӧ шуны. Но вот, тайӧс видзӧданныд ті либӧ физикъяс? Сійӧ ёнджыкасӧ, дерт, физикъяснын вӧчӧны, ми корсям сійӧ именно электролитъяссӧ, катоднӧй элементъяссӧ, кодъясӧс позьӧ нин сійӧ устройствоас используйтны. Наяслӧн конкретнӧй, вот тӧда, институт Екатеринбургын, институт электрохимии. Вот, высокотемпературная электрохимия. Вот сэтӧні как раз-таки вӧчӧны уже топливнӧй элементъяссӧ, вот сійӧ конструкционнӧйяссӧ, уже тӧдмалӧны, мый напыляйтны сійӧс колӧ. Вот именно тайӧ материалыс напыляйтчӧ, шуӧны, вот тайӧ то подходитӧ, тайӧ оз, тайӧ напыляйтчӧ, тайӧ оз напыляйтчӧ, корсьӧ мӧдӧс либӧ ещӧ мыйкӧ. Вот найӧ сійӧ композитъяс вӧчӧны, медым позьӧ оз татчӧ тоже вӧчны сійӧс или оз. Ну и электролитсӧ корсьӧны, кутшӧм медся используемый сӧні иттрий-стабилизированный цирконий. Сійӧ важӧн нин восьтісны, вот сійӧс ещӧ на, либӧ сійӧс, либӧ корсьӧны сэтшӧм аналогъяс, кодӧс позьӧ сійӧс вежны быттьӧкӧ сійӧ. И кодлӧн ыджыдджык проводимостьыс ещӧ лоӧ. Вот. Вот сэтшӧм материалъяс корсьӧны быд институтъясын, позьӧ шуны, ну, кодъяс электричествоӧн ёнджыкасӧ занимайтчӧны. Но артмӧ, тайӧ сэтшӧм цепочка, да, позьӧ шуны. Вот геологъяс аддзӧны кутшӧм сійӧ минералъяс, минералъяс, да. Химикъяс тайӧ минералъяс туялӧны и, ну, позьӧ шуны, ми свойствояс налысь аддзӧны, да? Ну, позьӧ шуны, ми уже исходнӧй материалъяссӧ ми ньӧбалам, закупайтам оксидъяссӧ, и сыысь нин, то есть чистӧй веществоясысь ми вӧчам нин сійӧ, мый миянлы колӧ. А геологъяс ёнджыкасӧ босьтӧны природнӧй материалсӧ, и сыысь нин. А коді природнӧйсьыс вӧчӧ сійӧс оксидъяссӧ? Сійӧ специальнӧй уже производство, кодъяс именно конкретно тӧдӧны. Но тайӧ тшӧтш химикъяс. Ну, долженӧсь лоны химикъяс, только отдельнӧй предприятиеяс, кодъяс изготавливайтӧны сійӧ оксидъяссӧ и вӧчӧны сідзи, медым вӧлі сэтшӧм, кутшӧм миянлы колӧ. Разнӧй жӧ качество. Ч, ОСЧ, ХЧ, ну, то есть разнӧй качество, ну, степень загрязнения сійӧ оксида артмӧ, да? Вот. Мыйӧн чистӧйджык, вот сійӧ ми чистӧйсӧ ньӧбам, босьтам, и сійӧс смешивайтам, кутшӧм колӧ составӧн, и артмӧ миян веществояс функциональнӧй именно свойствояс. А эмӧсь кутшӧмкӧ примеръяс, шуам, кутшӧмкӧ веществояс, да, кодъясӧс восьтісны буретш тіян лабораторияын, кодъяс водзӧ мунісны олӧмӧ, гашкӧ, патент босьтісны, ог тӧд, и тайӧ веществоыс, ог тӧд, сійӧ жӧ кутшӧмкӧ электроприборъясын, нӧшта кӧнкӧ компьютеръясын. Миян эм, да, миян лабораторияын эм торъя группа, да, коді занимайтчӧ конструкционнӧй материалъясӧн. Сійӧ найӧс вӧчисны карбосилицид титанаяс вылын, карбид титанаяс вылын, найӧ сэтшӧм материалъяс, кодъяс вроде композитъяс, то есть смешаннӧй фаза, но сійӧ сэтшӧм чорыд артмӧ, быттьӧкӧ высоко плавкӧй, ну, тугоплавкӧй, да, тугоплавкӧй, и сійӧ зэв чорыд, быттьӧкӧ физическӧй воздействиеыс оз ёна влияет. Ну, чорыдӧсь просто асьныс. И сійӧ низкӧй температураын найӧс бура олӧны. И, то есть, позьӧ найӧс самолётъясын, покрытие самолётов, ну, используйтны ещӧ кӧнкӧ, вот сэтшӧмъяс, найӧслӧн эм патент сы вылӧ, вот сэтшӧм. Разработка, именно разработка таких материалов, создание, синтез вот именно таких веществ. Вот. Сэсся. Но эм органикъяс, кодъяс восьталісны мӧдторъяс уже. Ну, абу миян лабораторияын, уже мӧд органическӧйяс. Найӧс пыр исследуйтӧны выль материалъяс органическӧй, кодъяс уже вермӧны используйтчыны медицинаын жӧ, найӧс жӧ вӧчӧны вот именно не просто босьтісны кутшӧмкӧ реактивъяс и вӧчисны сійӧ, ну, материалсӧ, лекарствосӧ, а вӧчисны сідзи, мый босьтісны экстракт растений, именно зелёная химия шусьӧ. Сійӧ экстрактсьыс уже выделитісны, мый налы колӧ, и функциональнӧй свойствосӧ вежисны наяслысь, модифицируйтісны сійӧ формуласӧ мӧд вылӧ, и сійӧ уже материалыс вермас кыдзи мыйкӧ, ну, медицинаын используйтчыны. Сідз шусяна, вот это для онкологических заболеваний, сердечно-сосудистых заболеваний. Вот. Эм мӧд лаборатория, кодъяс уже ультрадисперснӧй система. Найӧс вот вӧчисны сэтшӧм материал, коді быттьӧкӧ, тӧдан, эмульсияяс вӧчисны, Пикеринга шусьӧ, эмульсия Пикеринга, артмӧ сідзи, мый сэтӧні масло в воде раствор, да, и сійӧ мед эмульсиясӧ, маслосӧ ва пиас стабилизируйтны, колӧ кутшӧмкӧ наночастица. Сійӧ наночастицасӧ вӧчисны, коді биологически оз лёка влияет организм вылӧ, но сійӧ зэв бура стабилизирует сійӧ маслосӧ ва пиас артмӧ. И вот сійӧ кор вот маслоыс быттьӧкӧ лекарство, допустим, кутшӧмкӧ, да? Вот сійӧ лекарствосӧ сійӧ зэв бура кутӧ сійӧ растворас. Артмӧ, сійӧ вӧчӧ кыдз кыш сылы. Да, да, да. Вот. Сэсся сійӧ юӧ мортыс, лекарствосӧ артмӧ. Сійӧ наночастицаясыс, коді стабилизируйтісны сійӧ кышыс артмӧ. Кишечникас кольӧ, сэсся сійӧ мунӧ бӧрынджык ылӧ. А вот став лекарствоыс, коді колӧ, сійӧ кольӧ организмас, сэтчӧ мунӧ именно, кытчӧ колӧ. Вот. Вот сійӧ вот именно стабилизатор этих органических веществ. Вот. Интересно, да, заводитім нанотехнологии, наноматериалы, тайӧ кылыс, наноыс, миян олӧмӧ вот бӧръя некымын вонас пырис зэв топыда. Да. Ми быдлаын кылам нано, нано, нано. Да. Мый тайӧ татшӧмыс? Ну, наночастица, сійӧ сэтшӧм частица, коді вывті поснит. Размеръяс быттьӧкӧ от 1 до 100 нанометров. Если кӧ вот сэтшӧм размер частица, значит, сійӧ наноразмернӧй вещество. Вот. Сэтшӧм наноразмернӧйяссӧ позьӧ получитны разнӧй методъясӧн. Соосаждениеясӧн, позьӧ гидротермальнӧй методӧн, сольвотермальнӧй. Вот ме татчӧ вайи татшӧм бомба шусяна. Бомба, но тайӧ оз сӧрӧ. На, абу сэтшӧм бомба. Тайӧ стальнӧй оправа, кыдзи шусьӧ. Тайӧ, тӧдан, вӧчӧны коктейльяс, шейкеръяс, да? Ну, примерно только сьӧкыд тайӧ, кило кымын, абу кӧ полтора. Вот. Татӧн стальнӧй оправа, пытшкӧс тефлоновӧй вкладка. Сэтчӧ тефлонас быттьӧкӧ первой реакциясӧ стӧканын артмӧ вӧчӧны, ну, нитратъяс босьтӧны, сэсся осаждайтӧны натрий OH-ӧн либӧ аммиакӧн, ну, любӧй мыйӧн кӧсйӧны осаждайтӧны, сэсся мыйкӧ керӧны, ну, ваӧн тыртӧны, сійӧ общӧй смесь сэтшӧм коллоиднӧй артмӧ, сэтчӧ тыртӧны 80% примерно, тупкӧны сійӧс, сюйӧны тайӧ автоклавас, ну, автоклав позьӧ шуны. Автоклав или бомба, ну, ӧткодя. Ну, кӧнкӧ ме и сідз кывлі, мый позьӧ шуны сійӧс. Тупкӧны и сюйӧны, позьӧ муфельнӧй печка, ну, пачӧ. Либӧ жӧ, это, сушильнӧй шкафӧ сюйны. И 200 градусов, мыйла тефлоныс абу ёна термостойкӧй, 310 или кымын там градусов Цельсия. Ну вот. Сійӧс ыджыдджык температура вылас позьӧ. Вот, тайӧс ёна топӧдӧны, сэтӧн ыджыд давление создавайтчӧ пытшкӧсас, мыйла 200 градусов ваыс ведь уже стол вылын пузьӧ быттьӧкӧ, да, сэтӧн ыджыд давление создавайтчӧ, и артмӧ сідзи, мый сійӧ наночастицаяс, кодъяс вӧліны из нитратов, коді растворитчис в воде, сэсся сійӧс осадитісны, сійӧ артмӧны вывті поснит общӧй оксиднӧй форма. Сэсся сійӧс, ну, восьтанныд, улысас сэтӧн осадок моз лоӧма. Сійӧс промывайтӧны ваӧн, лишнӧй натрий OH-ыскӧд ионъясыс мунӧны лишнӧйясыс, аммиакыс, ну, понятно, нин сійӧ просто газ сійӧ выделяйтчӧ. Вот. И сэсся сійӧ нанопорошоксӧ позьӧ фотокатализ видзӧдӧдны, ещӧ кутшӧмкӧ люминесцентнӧй свойства, смотря кутшӧм состав. Люминесцентнӧйяс, редкоземельнӧй элементъяс обычно допируйтӧны сійӧ состав. Вот. И мый ті сэсся вӧчан? Ті сійӧ гижанныд, мый вӧчӧ водзӧ, да? Вот сійӧ вот наноыс артмис, наночастицаыс артмис, ми вот, миян уджын вӧлі некымын во сайын ми фотокатализӧн занимайтчим, сійӧ артмӧ порошоксӧ ми босьтім, пуктім ваӧ, кӧні загрязнитель пуктім. Ну, мый вылӧ фотокатализаторыс колӧ? Сы вылӧ, медым васӧ очиститны. Кутшӧмкӧ ва, кутшӧмкӧ загрязнение, обычно органическӧй сы вылӧ колӧ. Босьтӧны оксиднӧй формасӧ наночастица, пуктӧны быттьӧкӧ растворас, ва раствора загрязнение, пуктӧны лампа улӧ, смотря кутшӧм лампа. Тоже ультрафиолетын позьӧ видзӧдны свойствояссӧ, позьӧ видимӧй. Ӧні, дерт, медся бур видимӧй областьын видзӧдны, медым сійӧс используйтны быттьӧкӧ шонді улад вот пуктін васӧ, да, и быттьӧкӧ катализаторсӧ содтін, и сійӧ разложитіс став лёкторсӧ, мый сэтӧн, и бур быттьӧкӧ ваыс чиститчис. Вот. И ми как раз видимӧй областьын видзӧдным сійӧ свойствояссӧ. Некымын порошок вӧліны сэтшӧм, да, коді бурджыкӧсь, кодкӧ лёкджыкӧсь, смотря от допанда. Ну, кутшӧм элемент ті сэтчӧ содтінныд, сэтшӧм и свойствояс лоӧны. Вот. Ӧні корсьӧны вот уна торъя, ну, корсьӧны вот именно видимой области, коді активнӧй. Мыйла шондіыс видимӧй жӧ отдавайтӧ, а сэтӧн ультрафиолет всего 4%. То есть абу логично использовать ультрафиолет. артмӧ сідзи, да. Медся ультрафиолетас точнӧ, и ставныс быдлаын гижӧны титан О2. А сійӧ сэсся модифицируйтӧны, азотъяс содталӧны сэтчӧ, быдпӧлӧса нитрогруппаяс. И артмӧны, мый видимӧй вуджӧдӧны сылысь мыйкӧ функциональнӧй свойствояссӧ видимӧй области. Вот ми корсям, и вообще уна йӧзыс корсьӧны, коді видимӧй области. Но ме кыдз тӧда, ми просто вештӧны, вештӧны, да, сійӧ диапазонсӧ, но кыдз бы видимӧйяс ме вот эг на аддзы, мый кодкӧ сэтшӧмсӧ аддзис. Вот. Тайӧ олӧмӧ эз на пет. Но вроде бы как эз на пет. Ставыс туялӧм тшупӧдын. А сэсся позьӧ сійӧ нанодисперснӧйсӧ, если кӧ мӧд свойствоястӧ вӧчны, первой габаритнӧй вылын, то есть керамическӧй вылын ті тӧдмалӧны электрическӧйсӧ. А сэсся сійӧс вуджӧдӧны нанодисперснӧй порошок вылӧ. Сэсся сійӧс позьӧ быттьӧкӧ кытчӧкӧ тонкӧя нанеситны, и лоӧ сэтшӧм жӧ полупроводниковӧй моз лоӧ вещество, только гибкӧй, допустим, мыйла сійӧ жӧ нано, сійӧ вермӧ и гибкӧй лоны сэсся. А если кӧ керамическӧй, то сійӧ, ну, веськыд лоӧ, лоӧ сэтшӧм. Он на связь. А миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Ага. Да, реклама бӧрын ми водзӧ сёрнитам, да, нанотехнологияяс йылысь, сы вӧсна мый ми передача водзвылын Мариякӧд сёрнитім, да, и некымын кывйӧн, простӧй кывъясӧн, да, висьтавны, мый сэтшӧм нанотехнологияяс и мый сійӧ вайис миян олӧмӧ. Да. Кольччӧй миянкӧд, эмӧсь кӧ юалӧмъяс, гижӧй, и аддзысям минут мысти. Ми водзӧ сёрнитам веськыд эфирын, «Ми тані олам» уджтас, и студияын казьтышта, Мария Королёва, химия наукаын кандидат. Ми сёрнитім нин рекламаӧдз, да, нанотехнологияяс йылысь, вот некымын кывйӧн кӧ, мыйла тайӧ вот нанотехнологияясыс сідз топыда пырисны миян ӧнія олӧмӧ, кыдзкӧ ӧд олісны, ог тӧд, 10 во сайын, 20 во сайын, кор найӧс восьтісны, да, 30 во сайын. Сійӧ жӧ миян вӧлі электротехника, кутшӧмкӧ радиотехника, сійӧ сідзжӧ уджаліс, дерт, эз вӧвны татшӧм ичӧт компьютеръяс, да, планшетъяс, телефонъяс. Мыйӧн вот тайӧ нанотехнологияыс отсаліс? Ну, тайӧ нанотехнологияыс отсаліс, медым миниатюризируйтны став приборъяссӧ. Но вӧлі жӧ коркӧ зэв ыджыд компьютеръяслӧн процессоръясыс да быдсямаяс тані. И как раз таки ионнӧй проводникъяс и полупроводникъясыс, ну, найӧ зэв габаритнӧйӧсь вӧліны. Ӧні жӧ, ну, кор вӧчисны сійӧ нанотехнологияяссӧ, ставыс миниатюризируйтчис, и лоисны вот миян портативнӧй электроннӧй элементъяс. Сійӧ жӧ элементъясыс, кодъяс вӧліны ыджыд размера, да, найӧ лоины зэв ичӧтӧсь, и та вӧсна миян ӧні эмӧсь ичӧтик телефонъяс. Да, да, да. Да, ичӧтик телефон, кӧні быдса ыджыд компьютер сюйӧма. Да, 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 да. Зэв простӧя кӧ висьтан. Эм миян некымын юалӧм, лыддя. Ирина Дульцева гижӧ: химия комиӧн зэв бур, кутшӧм открытие ті вӧчинныд нин химия наукаын? Ну, ме висьтавлі нин тіянлы, ну, кутшӧм мый вообще институтыс миян занимайтчӧ, конкретно ме висьтавны, шуны, мый мыйкӧ сэтшӧм торсӧ уже кӧді внедритчис производствоас, ме ог вермы висьтавны сэтшӧмсӧ. Но ми аддзим сэтшӧм материалъяс, например, композит ми ӧні неважӧн восьтім, мый сійӧ композит лантан, стронций, манганат, и миян образецсӧ ми ӧтмын таӧн смешайтім, ну, вӧчим, и катоднӧй элементӧн вермас используйтчыны, твёрдооксиднӧй топливнӧй элементӧн. Ещӧ ӧти вещество миян вӧлі, марганец допированнӧй, сэтӧн ӧти материал, сійӧ позьӧ используйтны как определение температуры, в общем, пачын. То есть сійӧ ӧні хромель-алюминиевӧй термопараяс используйтчӧны, а миян материалыс вермӧ тоже сідзжӧ сы места быттьӧкӧ тӧдмавны, кымын пачын температура по сопротивлению этого образца. Да. Вот кыдзкӧ сідзи. Но миян институтлӧн збыль вылас, химия институтлӧн зэв уна вӧчӧма, да, открытие, кодъяс петісны олӧмӧ, вот шуам, 90-ӧд воясын, кор заводитіс вот Тиманысь бокситъяс кутісны перйыны, алюминий сэтысь, да, босьтӧны, но алюминийыс артмис мый сэтшӧм бур качество, а сэсь вӧчисны кутшӧмкӧ выль керамика, а тайӧ керамикасьыс нин вӧчисны бронежилетъяс. Тайӧ 90-ӧд воясӧ вӧлі збыль вылас вӧчӧма. Вӧліны весиг, да, испытаниеяс вӧчӧмаӧсь, мый тайӧ лӧсялӧ, сы вӧсна мый тайӧ абу сэтшӧм сьӧкыд, кыдз, шуам, сійӧ бронежилетъяс вӧчӧма кӧртысь, да, остальное броняысь, да, да, тайӧ кокньыд, но пуля сідзжӧ оз мун. Да, либӧ, шуам, экстракт пихтаысь, сійӧ Ог тӧд, сійӧ бӧрынджык, наверно, гашкӧ, 2000-ӧд воясӧ кыдзкӧ сідз. 20 во сайын нин, кажется, уже. Да, да, да. 2000-ӧд воясын, заводитчигӧн, кор вӧчисны, тайӧ, буракӧ, удобрение, позьӧ шуны. Да, да, да. Стимулятор роста растений артмӧ. Сійӧ сэтшӧм мыйкӧ, вӧчӧны экстрактъяс еловой, именно отходъясысь лесопромышленной промышленности. Да. Босьтӧны сійӧ отходъяссӧ, сэтысь еловой либо пихтовой мыйкӧяс. Лызсьыс. Лызсьыс босьтӧны, экстрактъяссӧ выделяйтӧны, и вот сійӧ сэсь нин уже тоже модифицируйтӧны, кыдзкӧ, найӧ бурджыка тӧдӧны кыдз. И артмӧ, вӧчӧны сійӧ вӧр-васӧ, коді стимулятор роста растений, сійӧн киськалӧны, и быттьӧкӧ ыджыд уна урожай позьӧ босьтны сыысь. Да, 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 тайӧ примеръясыс, кор институтын восьтӧмторйыс петіс олӧмӧ и муніс производство, да, и ӧні тайӧс позьӧ ньӧбны. Позьӧ ньӧбны, да. Позьӧ ньӧбны. И тайӧ кыдз получается экологически сэтшӧм безопасный. Да, да, да. И вот йӧзыс вот тайӧ вӧр-ванас, мукӧднас мунлӧны форумъяс вылӧ тоже, петкӧдлӧны, мый налӧн эм сэтшӧм материал, мый вӧчӧмаӧсь сэтшӧм миян институтын. Эм юалӧм, Светлана Макарова юалӧ: Мария, учёнӧйяс мыйӧн торъялӧны мукӧд йӧзысь? Бур вопрос. Ме чайта, тӧдӧмлунъясӧн. Наверно, да. Ну, сы вӧсна, быдвӧд морт ас пӧлӧс и больше, ну, математический, наверно, склад ума должен лоны. Ну, тіян вот гуманитарий ёнджыкасӧ, ті бурджыка асланыд сфераын тӧданныд, да. А учёнӧйяс. Ну, ме ог тӧд, ставныс бур мортъяс, учёнӧйяс. Ставныс зэв бура общайтчӧны. Кыдзи ставныс, сійӧ минимум, да, ставныс бур морт. Но, шуам, химикъяс, да, ме зэв ёна завидьта, да, позьӧ шуны, сы вӧсна мый ми ставнымӧд химиясӧ велӧдам школаын, да, кӧкъямысӧд классянь 11-ӧд классӧдз, сэні гижам сійӧ кузь формулаяссӧ доска вылын, миян уджтан, да, ставыс бур, пуксьытӧ, весиг эн гӧгӧрво, мый вӧчин. Но, шуам, ми мунам магазинӧ мыйкӧ ньӧбны, сійӧ жӧ шампуньяс, нӧшта мыйкӧ химия, бытовӧй химия, сійӧ жӧ ставыс учёнӧйяслӧн восьтӧмтор, позьӧ шуны, да. Медым лыддьыны этикетка вылысь, мый сійӧ сэтшӧмыс, ёна тайӧ опаснӧй дзоньвидзалунлы либӧ мӧдарӧ, кодлы, гашкӧ, оз позь вӧдитчыны, кодлы позьӧ, мый тайӧ оксидъясыс, сульфатъясыс да мый да мый, мый оз ков юр вылад, ог тӧд, быгъявны юртӧ, мыйӧн оз позь, мый позьӧ. Ми жӧ тайӧс нинӧм ог тӧдӧй. Да. Сизим или мыйта, квайт во велӧдім химия школаын. Ну. Вит во, да? Вит во химия велӧдім школаын. Тайӧ, да, тайӧс ми школаын велӧдім, но олӧмас ми тайӧн вӧдитчынысӧ ог кужӧй. Но химикъяс, да, тайӧс тӧдӧны. Лыддям, органикъяс ёнджыка, дерт, тӧдӧны, мыйла, но тайӧ жӧ мыйкӧясас ёнджыка органическӧй веществояс, да, найӧс лыддьӧны, тӧдӧны, мый сэтшӧмыс колӧ, оз. Да, эм сэтшӧмыс. Но водзӧ юалӧм, кыдзи наука отсалӧ тіянлы прӧст быдлунъя олӧмын? Тайӧ, буракӧ, и отсалӧ. Зэв бура отсалӧ. Меным зэв физическӧй уджыс, но вот сэтшӧм думайтан уджыс, сійӧ пыр быдлаын встречайтчӧ. Мыйкӧ вӧчан, тоже быттьӧкӧ думыштан, а, тадз-тӧ артмас, тадз-тӧ оз артмы. Ну, сразу тэнад юрад сразу сэтшӧм представление, мый-тӧ тайӧ артмас, тайӧ оз артмы, тайӧ вештысьны колӧ ещӧ мыйкӧ. Тайӧ профессиональнӧй, буракӧ. Кутшӧм профессиональнӧй деформация, да, кор тэ быдлаысь аддзан, значит, ті, буракӧ, кор вӧчанныд кутшӧмкӧ асланыд, ог тӧд, морс, сок, нӧшта мыйкӧ тіян, тані кутшӧм процессъяс мунӧны. Мукӧднас овлӧ, да, думайтан. Кымын соотношениеӧн тадз вӧчны, а сэтшӧм-тӧ лоӧ, вот, кутшӧм вкус лоӧ, если кӧ тэ сідзи содтан сійӧ-тӧ, сійӧ-тӧ. Ну вот, сразу тэнад юрад сэтшӧм мыйкӧясыс ворсӧны. Да, сійӧ зэв интереснӧ, да? Кутшӧм процесс. Кутшӧм концентрацияӧн вӧчны, сразу тэнад юрад. Ага, разбавленнӧй, не разбавленнӧй, кутшӧм. И Александр Чувьюров юалӧ, кутшӧм школаын татшӧм бура велӧдӧны химия, коді учительыс? Пӧддельнӧйса школаын. Тіян вӧлі бур химия велӧдысь, да? А, бур, дерт, вӧлі. Сійӧ основнӧй принципъяссӧ химияысь, дерт, висьталіс. Сэсся университетын зэв бура велӧдісны. Ага. Сэтӧн вит во чӧж велӧдчи специалитет вылӧ. Но сэсся аспирантура вуджи, сэтӧн уже менам научнӧй торъя руководитель, коді висьталіс, кыдзи мый именно тайӧ конкретнӧй керамикаяс йывсьыс, кыдзи мый сэтӧн вӧчсьӧ ставыс. Сійӧ вот торъя, именно сійӧ керамикасӧ ёна оз велӧдны университетын либӧ школаын, да, вот сійӧ торъя нин сфера, коді должен тӧдны вот торъя морт нин, коді тэнӧ велӧдас. Ми вот мӧд институтъясӧ ветлывлам, медым тӧдмавны мыйкӧ унджык, кыдз сэтӧн ионикасӧ тӧдмавны, кыдз сэтӧн ещӧ кутшӧмкӧ свойство определитны, сэтӧн магнитнӧй, кытӧн сійӧ магнитнӧй свойствояссӧ позьӧ видзӧдлыны. Сэсся найӧ сэтӧн анализируйтӧны тэнсьыд образецсӧ, висьталӧны, вот тіян перспективнӧй, абу перспективнӧй, висьталӧны. А тшӧкыда овлӧ вот тадзи ветлыны мӧд институтъясӧ, шуам, уджъёртъяскӧд, мӧд институтъясысь, мӧд каръясысь, мӧд, гашкӧ, государствоясысь, вот научнӧй, да, форумъяс, симпозиумъяс, да, мый, тшӧкыда удайтчылӧ петавлыны тадзи? Вот обычно мортыс, коді учёнӧйыс, ветлывлӧ сэтшӧм конференцияяс вылӧ, форумъяс вылӧ сэки, кор тэнад эм грант быттьӧкӧ, грант. Именно тэ должен гижны грант, получитны сійӧ финансирование, и сы вылӧ нин позьӧ мунны кутшӧмкӧ конференцияяс вылӧ. Вот, ну, ми кор получитам сійӧ грантъяссӧ, ми ветлывлам конференцияяс вылӧ, вот медбӧръяс вӧлі Байкал вылын ветлім, сэтӧн ыджыд форум вӧлі, сэтӧн висьталісны про и топливнӧй элементъяс, и кутшӧмкӧ выль материалъяс и так далее. Сэсся эм, вӧлі конференция Москваын, кытӧн, во сайын или, не, кык во сайын вӧлі. Сэтӧн ме тӧдмаси ӧти морткӧд Германияысь, сійӧ шуис пӧ, менам эм сэтшӧм прибор, нейтронография. Сэтӧн менсьым образецсӧ снимитӧ. Сэсся ӧтлаын ми сыкӧд гижим статья, код серти йӧзӧдім, сэтӧн зэв бура петіс английскӧй журналын. Вот, в общем, зэв бур мортъяс, кодъяс дорӧ позьӧ сідзи мунны, юасьны, эм тэнад сэтшӧмыс приборыс. А, эм, всё, волы ме дорӧ, видзӧдлам ӧтлаын сэтӧн ещӧ мыйкӧ. А институтъяс костын тані уджыс сідз жӧ мунӧ? Татӧн сідз жӧ мунӧ, да, например, химический состав, вот бурджыка тӧдмалӧны сэтӧн. Мыйкӧ институт биология ветлывлӧ, сэтӧн тӧдмалӧ, геология вылӧ ветлывлӧны неважӧн. Сэтӧн ещӧ, ну, быд институтъяскӧд эм кутшӧмкӧ взаимодействие. Ну, где-то ёнджыка вот сэтшӧм литературнӧйяскӧд ми кыдзкӧ огджык, да, гуманитарийяскӧд. Ну, миян разнӧй, в общем. Ну, позьӧ, важъя биология, геология часто, ага, важъя небӧгъясын, важъя документъясын сэні вежсьӧ оз, ог тӧд, бумагаыслӧн составыс. Сы серти, буракӧ, позьӧ. Ог тӧд, сейчас вежсьӧ оз составыс, ладно, ог тӧд, но сідзсӧ, да, позьӧ. Но, аттьӧ, Мария, миян да колис минут кымын, и ме кӧсйи нӧшта юавны, а эм тіян кыдзи учёнӧйлӧн кутшӧмкӧ, гашкӧ, мечта? Гашкӧ, кутшӧмкӧ колӧ прибор тіян? О, приборыд сійӧ пыр колӧ, кӧть сійӧ вообще вӧлі кӧ ставыс гортад артмӧ, некытчӧ оз ков ветлыны, тоже бур, но колӧ, дерт, мӧдъяскӧд тоже сёрнитны пыр, бурджык лоӧ. Мечта, ме бы эг висьтав кутшӧмкӧ мечта. Эм, наверное, но сійӧ абуджык сэтшӧм, абу химическӧй мечта. Химическӧй мечта, натуральнӧй мечта, да? Да, ага. А вот ӧнія наука, том йӧзыс ёна локтӧны? Сэн, да, волывлӧны миян студентъяс, сійӧ вонас кык студент вӧлі, ӧні ӧтик, ну, мӧдъясыс мунісны, но волывлӧны, да, студентъяс. Том йӧз сідз жӧ кыскӧ наукаыс. Ме бы шуа, да. Коді кӧсйӧ ещӧ водзӧ продолжайтны аслас научнӧй удж бӧрын, то сійӧ кольччӧ. Коді оз кажитчы, вот, ну, вот эз мун сылӧн и всё. Ну, сійӧ мунӧ бӧр, ну, кытчӧ аслыс уджсӧ корсьӧ. Вот. А сідзсӧ, да, кольччылӧны. Аттьӧ, Мария, зэв интереснӧй сёрни. Неуна, да, кыдз шуасны, неуна занавессӧ восьтыштім. Неуна эм миян ӧні представление, мый институт химияын. Вообще. Химия институтын, да, вӧчӧны, кутшӧм уджъяс вылын уджалӧны. Сиа тіянлы водзӧ. Аттьӧ. Тадзи уджавны и вӧчны зэв бур ыджыд открытие. Аттьӧ. Ну и выль воӧн. А, тіянлы тшӧтш выль воӧн. Но телевизор видзӧдысьяслы нӧшта ӧтчыдысь висьтала, сёрниті гӧсьткӧд, химия наукаын кандидат Мария Королёвакӧд. Став бурсӧ, аддзысям аски.